oli siin , et siiamaani nii pikalt on see , no nüüd ei näe ta nii hea välja muidugi onju , see on tegelikult väga siia üldses olukorras siin . aga kuidas ta siin on ? noh , niimoodi , no nüüd ma pean jälle uuesti valgusesse panema , muidu ta ikka ei saa näha , et nojah . nii on muidugi seda valgust liiga palju , ei näe jälle . tegelikult liiga suure valgusega ei näe jälle omakorda , nii see on , et liiga palju valgust , siis ei näe seda , mida vaatad . olgu see ilu või vajalikkus . ja nii mitmes muus kohas . aga liiga hämaras jälle . poole peale saada muidu sellesse . digitaaliga nii on , kas on sees või ei ole . siin ei saa valida nagu nii naljalt veel . noh . ehk tulevikus siin saab jah . see oleks järgmine samm . Nende mobiilitulede regulatsioon niimoodi . seda klambrit kontrollitav . vaatame , kas saame sellega lihtsalt asjaga hakkama . natukene digitaalset kasu tuua . muidugi manuaalselt need , mis pirnesed peavad jääma inimestele . suunad on füüsiliselt kasulikud . ja ainult selle õige funktsiooniga , mis nüüd loodud on . eelkõige need ka niisugused pirnid , tootmised ja vajalikud , mis on maale jäetud ja need . miks ta nüüd niimoodi sai , see imelik , mis imelik . kuidas see valgus on , kui see panna näiteks midagi ette siia ?
ei saa ikka kuidagi peale ikka.